Ukhamaraxis. Ya, ay, dirigentenaka mayapxmaxis. Ay, ukhamañasay. Chiqa maykatañasa. Janiw ni. Ukhamaspay. No, ukaya. Jilatas kamisaraki, nosotros viajando sarasiptwa Pisacoma. Ya, sarañjamax wakisikipunirakiw, nanaka sarasiptwa. Jilatas presidentes de Qhilluyu jallallt'atapxta, ukhamarak taqpacha presidentenakas. Jumanakaxa, markanakxa irptapxapuniraktaw, nanaka sarantasipkarakpi, comisión organizadora de la segunda asamblea, sarant'apxta. Jilata Blas de Yunguyo, ukhamaraki hasta jupaxa q'iwiskarakiw, titit. Hasta ukankasipkiw taqpachaniw hasta. Alumno. Ya está. Ya está. Ay, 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 ya está. Ahí están las hermanitas. Nosotros siempre trabajando para, por lo menos, decir que aquí estamos los aymaras, los quechuas, ¿no? Eso es. Muy bien, viajando nosotros. Estamos viajando al distrito de Pisacoma. Vamos a encontrarnos con los hermanos presidentes. Recibe, nos recibe con la bendición. Ahí está, ahí está. Bueno. Jallalla, jallalla, jilatas presidentes. Jallalla, presidentes. Jallalla, taqpachani, taqpachani, jupanakaxa. Kawsachun sapxarakiw, ya, qhipanakax, hasta jupanakaxa. Qhichwat sutt'apxarakiw, hasta sarañansiw, hasta. Qhichwas y aymaras, mayacht'asxañäni sasina, amuyunakax utjarakixa. Taqinitikay sutjamsa jumanakaru, ya, nanakaxa, qhanañch'unapxam, yatiyawinapxam. Ukhamasti, jutiri wakichäwkama sasina, jallus purint'askarakiw, uka suma jallus purint'ixa. Pastunakas k'uxintarakini wasitampsa, ¿no? Sasina, sasina.